Bernard Clavel, L'homme du Labrador, chapitre 5. Les bruits les ont réveillés bien avant que le jour brille, où serpentent des lueurs, ne viennent éteindre les clartés d'en bas. La lucarne est trop en retrait du rebord de la toiture pour que l'on puisse voir la rue. D'ici, on ne découvre que le toit d'en face, puis d'autres derrière, qui s'étagent. Par-delà la dernière gerbe de cheminée, le frottis des arbres dépouillés de fourvière sur le glacis d'un ciel tout chargé du combat que le jour naissant mène avec la nuit obstinément collée à la ville. La respiration des fleuves monte jusque-là, unissant la cité au monde dénué. L'homme du Labrador est resté longtemps à contempler ce ciel. Il avait enfilé son cuir directement sur son corps velu. Encore couché, Nelly l'a observé un moment sans oser troubler sa méditation. Comme il ne bougeait pas, elle a fini par se lever lentement, essayant en vain d'éviter les craquements. Elle a passé une robe de chambre à fleurs jaunes et rouges, elle a pris un broc dans un placard, puis elle est sortie. Tout au bout du couloir où s'alignent les portes d'autres mansardes, il y a un WC avec un robinet. C'est ce que la propriétaire appelle des chambres avec les commodités et l'eau courante. La jeune femme s'enferme un moment, puis elle rouvre la porte pour remplir son broc et revient lentement sur le plancher de sapin en nœud proéminent. Les lames gênent. Elle ouvre la porte avec précaution. Freddy a quitté la fenêtre pour la table. Toujours couvert de son cuir, il se tient les deux coudes appuyés, la tête dans les mains. La carte qu'il a tracée hier est étalée devant lui. Sans se retourner, comme s'il poursuivait un dialogue commencé, il dit calmement. Le plus dur, ce sera en amont de Lost Trail Lake. Il y a un portage terrible. À part quelques Indiens, personne n'est jamais remonté aussi loin. Après ça, il y a encore quelques petits gouillas de rien du tout. Ensuite, on est au lac Michicamo. C'est là que ça se tient. Là, mais va savoir où. C'est grand comme 3 départements. Si je retrouve pas mon Wallace, crois-moi, ce sera pas de la tarte. Il se tait. Nelly est restée son broc à la main, à mi-chemin entre la porte et la table. Elle laisse couler quelques secondes, avec le crépitement des carrioles sur les pavés, puis elle dit « M'en va faire du café. Moi, c'est du thé que je prendrai. » Bah oui, mais du thé, j'en ai pas. Il se frotte la barbe en se retournant et hoche la tête. Peu importe. Quand on a connu ce que j'ai connu, un gobelet de neige fondu avec une poignée de n'importe quelle herbe dedans, tout fait vente. Tout fait chaleur. Il se lève. Son cuir s'ouvre sur son corps nu. Tout de suite, Nelly pose son broc et se trouve contre lui. Ils sont sur le lit qui recommence sa chanson. Après s'être lavée dans la grande cuvette émaillée qu'elle sort chaque fois d'un placard, Nelly vide l'eau dans un seau bleu, à large rebord et à couvercle. Elle dit « C'est pas le grand confort chez moi. C'est mieux que le bivouac. Enfin, quand je dis mieux, je parle pour toi. Moi, pourvu que j'ai l'espace, le reste, je m'en contrefous. » Il se met à rire pour ajouter « Ici, l'espace, c'est plutôt maigre. Faudrait quasiment ouvrir la fenêtre pour enfiler sa veste. On peut pas faire autrement que de se retrouver l'un contre l'autre. » La jeune femme a sorti du placard une lampe à alcool qu'elle allume, avant d'y poser en équilibre une petite casserole d'aluminium à ventre revendre. Tandis que l'eau chauffe, elle prend place sur le tabouret pour moudre son café. Le bruit du moulin couvre celui de la rue et les empêche de parler. Tout nu, l'homme se lave dans la cuvette qu'il a posée sur la chaise. Nelly rit en le voyant éclabousser partout. Elle s'arrête un instant de moudre pour lancer « Tu te crois au bord de ton lac de Chiramo ?»« Pas Chiramo, Michicamo. Michicamo. » Il rit en chœur, puis l'homme dit « T'es une chouette fille, toi. » Elle est en train de vider lentement la poudre noire recueillie par le petit tiroir de bois dans le haut de son filtre de terre vernissé. Il s'approche et lui pose le bras sur les épaules. Elle se redresse, son tiroir à la main. Le visage de l'explorateur est plein de gravité. Il murmure en donnant tout le poids qu'il peut à chaque mot. « C'est vrai. Je savais que je te rencontrerais. J'avais besoin de toi. Pour les grandes choses, l'homme a besoin d'être soutenu. » Il hésite. Avance le buste comme s'il allait l'embrasser,
mais s'arrête à mi-chemin pour souffler. Besoin d'être compris, quoi. Ils s'étreignent, puis, quand leurs lèvres se séparent, Nelly murmure. Je crois bien que je t'aime. Alors, Freddy la repousse à bout de bras et plante son regard dans le sien. Mon pauvre petit, un homme comme moi, c'est pas rien, tu sais. C'est pas rien.